Kapitolyo Provincial sa mag-uorgulyo kan man na proyekto digdi sa siyudad kan Iriga bilang component city. Minsan kaya pag grabe na politika, yan man po napaprakasaran man ang mga proyekto na sarong lugar. Imbes na mapahidali, magkaharaman, napaprakasar lugod. Ayan, pangapudan ta, both side, magkasararo, tarabang tabangan. Kung ano man ang magkaharaman nindo, digdi sa siyudad kan Iriga, digdi sa probinsya nin Camarines Sur, bilang mga leader, bilang mga opisyal, orgulyo mon po yan ka na probinsya, asin kan siyudad. Laro pa kaya na hindi sa siyudad ka na Iriga, igwa na pala nin bagong school division superintendent na Department of Education sa pampublikong eskwelahan. Sa persona po ini ni Dr. Danilo Dispi, tubong Sorsogon Katanduan isubuot. Kapluent palan kaining mag-English ni Sir Despi. Na ilang sugpunan ni Rado. Saan ka ulay da kay ni nagnonosblade kun minsan kay English. Kunday naman maintindihan kan kaulay ang mangyari lugod, desperado. Ay maugmang barata duman sa mga paratakdo sa pampublikong eskwelahan digdi siyudad kan Iriga. Nga ni dikit sana na maitatao hali sa SRI makakaresibi ang lambang saro subot nin 6,000 pesos. At least duman sa 10,000 pesos na dapat kutang maitaw sa mga paratukdo sa pampublikong eskwelahan hindi sa naunambita ng siyudad. Iyo lang subot yan ang kaya kan division kan DepEd Iriga. Maka kulang ang savings. Bagay may nagsusobrang savings. Niya ng mga panahon na masakit na makapagparatipon, makapagparasaray nin kwarta. Salangkaw kan presyo kan barakalon. Kadakol kan mga nasasakripisyo. Nagsasakit ang pagbuhay. Ulit akong minsan dahil na kinakaya na matustusan kan lambang saruan sa indang pang-ural daw na pagbuhay. Para po kitang 15 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Sangon yan talagang yaon pagiraray. Ang mga estudyante, mga eskwela
sa indang modular blended education. Diyan hapot digdi ano daw, bastante daw ang nanunodan kan mga kaakian. Akon minsan po pigpapara arog sa naman ang keto correction. Mayo man komprehensyon na sarong aki. Lalong lalo na kung mayo man nagtutukdo duman sa aki. Lalong lalo na ang mga yaon sa elementary grades na dapat matutukan kan sarong magurang sa iyang pag-aadal daw ayaon sa harong. O kaya matukduan kan mga tugang kung may mga tugang natatao. Ang problema kung sumatukdo dahil man tatao, ang dipisil nga ni kay ni kung sumagurang iyon ang pigtutukduan kan aking nag-ieskwela. So iba dahil man nakapag-eskwela. Diyan masasakitan ang sarong eskwela o estudyante. Tapos nagkakaigwa pa na problema na sarong pamilya ninhulit sa iba mga nawaranin trabaho. Kaya nga ni ang ibang unyan din nakakapag-eskwela ni na tultul daw dyan sa module. Tan iba ang ibang mga kaakian imbis na mag-adal duman sa module, naghahanap buhay na. Yan po ang epekto ngunyan na COVID pandemic. Na imbes na matutukan so pag-aadal kan mga kaakian, dahilan sa kapagtiusan naghahanap buhay na iba. Magparaadal man kunan sa imong tulak talaga mayong laog. Sayang, inutil. Nakatapos ka man na pag-eskwela kung igwa ka na ninhelang, may kasabihan baga na health is wealth. An sa tuyang salud iyo an sa tuyang yaman. Kung mayo kitang helang marain sa tuyang lawas, dakulang bagay na yan na oral daw kita mayong namamati sa tuyang hawak. Siyempre makakapag-adal ka nin tultul. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Kaya sana minamaot niya to na mawara na po ining COVID. O kaya bakuna mag-asir na. Sanganing may panlabanan sa tuyang mga kababayan digdi sa sinambit ng virus. Kumusta pala sa mga parantabay niya to dyan sa Santo Domingo sa Ciudad Canirga? Si Reverend Father Cesar Bungon, ana Cora Parroco kana Nuestra Señora de las Angustias. And of course, ki Franz Oñedo. Tinman ki Punong Barangay within Salvadora.
Day kasud mamampalan na hiling misi dating Vice Mayor Buboy Villanueva. Talagang kisi-kisi na ang dating Vice Alcalde ka na syudad. Yata palang duman sa siyudad Canaga, nagngingirit ang mga burak na masabat sa mga nagdadayo sa tanuman sa barangay Pakul o inaapod na Little Baguio kana siyudad din Naga. Sa kilometro 9 ang makapagpicture sa mga sunflower na harani ng doon para sa aldaw kan mga puso o Valentine's Day. Ay man pinapalampas kan iba na magbakal dahilan ta makakapamakal pa sinda kana sa indang mga gusto. Sugun man sa presidente kana Pakul Cut Flowers Planters Association na si John Ador, maugmaman sindang mahiling na nagngingirit parehas sa tahaw kan pandemya. Ang mga burak asin nakakahali pa nin stress. Miandras na nag-aasa man si Ador asin ang sa iyang mga kaibahan na makakabawi ngunya na Pebrero sa nalugi ninda kan nagtalikod na undas. Pinadapla kaya asin halos dahil na napakinabangan pa ang mga burak dahilan sa kalamidad. Abiso sa naman na kung malaog subot sa tanuman dawa na mahiwas ang lugar, daiman subot paghalion ang health protocols tanganing maiwasan ang COVID-19. Imbis na mahalan sa tuyang stress kung dahil kita magsunod duman sa minimum health standard sa protocol. Baka ibaan maparong niya tong burak. Pero bagay na bagay po yan sa mga magkailusyon. Nawa sa mag-aragom. Minsan kaya kung minsan ang mag-aragom na baga medyo naglalabnaw na minsan ang pag-iiribahan lalong-lalo na kung nagtitios ang pamilya, sinasakit sa indang pagbuhay. Kaya lang sabi nga ni Kian, day taman giraray lingawan an pagka minuruot mutan sa lambang saro. Lalong-lalo na ngunya na panahon kan mga puso. Sigurado mahal na naman ang mga burak. Kaya ang mga burak ngunyan kadakli baga mga plastic na. Garumayo man gayong konsuelo ang burak na plastic na itatao mo sa imong namumuutan. Baka mapagkamala na plastic man yan pagkamot kay ni. Dapat itong priskong burak ang irigalo niya to duman sa satuyang namumutan pag abot kan aldaw kan mga puso. Saka itong udok sa buo. Jata palan kadakol na reklamo ana ipinapaabot ngunyan dyan sa Prime Water Erga City Water District. Lanta halangkaw na subot ana singil kan Prime Water ICWD. Adakol pong mga konsumidores ang nagaangal. Bako sana yan pag-abot digdi sa mga metro ninda. Although arog kayan ang nangyayari kadakol na mga reklamo,
Kaday man po yan mareklamo kung mayo man prueba ang mga miyembros konsumidores kan Prime Water Erga City Water District. Darig pa para rasoninda na igwang mga metro na pinagtausinda duman sa mga konsumidores na yaon subot sa laog kan harong na pangyayari. Samantalang, ang sabi man kan ibang mga membros konsumidores kana tubig, sindaan nagbubugtak kan mga metro ana Prime Water Erga City Water District sa sarong konsumidores. Kaya nga, imposible man na sa laog ang metro. Kayo tapigruruluwas na bagan mga metro ngunyan. Ang kasuray ko nga ni, may mga pole metering na. Ngalas man ako sa paliwanag kan Prime Water Erga City Water District. Naigwanin mga metro na yaon sa laog pangyayari. Di man yan iluwas. Saan metro nga ni, sabi nindo pagsasadiri kan Prime Water Erga City Water District. Report! Nasa linya si Karondang Aldren. Karondang Aldren, go ahead. Kasamang Karondang Philip, maray na aga asin sa kabos na para ninyo kan sa imong programa ko niyan na Sabado. Sa kataod kan sa imong pinagtutuar na isyu, medyo nagkataplisan lang kita guys sa hapon kan pagduman mo siya Prime Water na kung sa iyong kaso hapon pagkali mo na kaulay ko man na nagdiretso ako kay GM Loboy Corporal ang General Manager kan Water District asin pinagsabi niya sa kuya kaso hapon na manungot po sa mga problema sa operasyon kan Prime Water dapat na akong bakos Engineer Amber Arisa ang dapat kong kaulayon si Branch Manager Ryan Kubiga ang Prime Water. Kaya kaso po nakalatalita ko na siguro mga poco mas menos na ito 9:30 na nakaulay ko sa programa ni Karondang Joey Lim si BM Ryan Kubiga kasi pinakapot niya to ang mga bagay-bagay na reklamo mga ito nga yung kaputan man sa mga text sinimbag niya na ang pagkakayang Prime Water Karondang Philip bago ang buwan sa rong konsumidores kan tubig di sa sudad kan Iriga bago yan ma-apply kan nasambit ng pagtangod kan tubig nagkakagamula pala yan yung seminar ang gabos na ma-aplikante para magpakabit ng linya ng tubig di sa sudad kan Iriga. Kaya gabos na mga regulations, mga requirements as mapatakaroon kan Prime Water, yan po pinag-explicar sa mga nagseseminar yan po sa Prime Water. Kaya kaso hapon, sabi ka nasambit ng branch manager kung may mga kaputan o mga concern ang sa tuyong mga kababayan, hindi po sinagkan iriga, balungod sa Prime Water, ang self-paid na magdulok mismo sa opisina ng Prime Water asin si Engineer Amber Arisa ang technical department head ng Prime Water Iriga ang pwestong magsimbag sa gabos ng mga query or inquiry na buod ipasabot kan sa ito yung mga consumidores ang tubig hindi po sila kan Iriga asin ito nga rin si branch manager Ryan Kubiya na dahil nagdodowa na kung may problema idiretso tulos igli sa Prime Water para ang Prime Water mismo ang mag-aksyon sa nasambit ng problema na pinagpapaabot igli po sa tuyang programa na maging link dakitaan sa tuyang istasyon para sa mga development kaya ini pong pagpakabit, kaya ini pong mga kontador ng tubig di po sa Dagkan Iriga.
Ana problema kay dyan karundang Aldrin ta pag dinulok mo si Engineer Amira Riza ang Chief kan Technical Division kan Erga City Water District itutukdo ka dumang ki GM Loboy Corporal asin ki Ryan Hobilla na yusubot an may authority sa iya. Ang explanation man sa kuya ni Engineer Aberorisa kaswapon, siyempre siya po ang technical head. Bago po siya mataram, mangagad muna siya rin authority si Engineer Ryan Cubilla para ang sa iyang mga pinagpapaabot na impormasyon, partikularmente sa media, dapat na magtali. Duman sa kapayakan man ni Engineer Ryan Cubilla, ang branch manager, na habuda niya na mapasala o magudang ka na sambit ng branch manager ni Nuli baka si Engineer Amir Larissa, alter ego man sa nasabit ng branch manager kung ano po ang kasuguan sa branch manager, iyo man ang sunod ni Engineer Amir Larissa. Sabi nga ni kaswapon sa kuya, dapat na maintindihan niya to na taga-media asin kan bilog na konsumidores kan tubig ang kamuktakan niya bilang sarong technical manager kan water ibisudad kan iriga. Paano man yan maintindihan niya to kung siya mismo ang habong magpaliwanag mahalat pa duman ki branch manager Ryan Hobilla. Kaya kung pwede niya to na direct out na si engineer si BM Hobilla para siya na mismo from the horse's mouth, siya na po ang magsimbak kan mga puta niya to. Ninuli baga na sabi ni Engineer Ameroli sa kaswapon, seldom daan magreklamo igli sa prime water. Itong mga nagreklamo, ito daan ang day na kan seminar na pinapundinda yan po sa prime water durante kan anasan bitang konsumidores nag-apply ng pagpatakot ng tubig hindi sa syudad kanina. Dahil nag-aging seminar pero natawanin metro. Na ito nga nag-agi ng seminar. Pero bako ang kayang iba ka-Pilip, Garudang Pilip, ini sa to yung makababae sa syudad kanina, kung may ikong seminar, ang pinagsusugunin da, kung bako itong pinagpapasugunin da itong sendang katay sarong, o kaya katabang sarong, na yung mismo ang nagsaseminar na nasambit ng pagpatakot din ng tubig, dinuli ang kagsadiring tubig, ang linya ng tubig, medyo busy man sa pagtatrabaho. Yan ang sakuyang ang nakuha kong paliwanag dumang kay Engineer Ryan Cubilla, ang branch manager, na dahil man da pwedeng impose kan prime water na yung mismo ang kagsadiri or kagsadiri kanarong ang seminar ni Nuli sa mga talagang busy man daan na sa bitang makakadiri kaya itong katabang niya ay sa indang pinagsusubo para ipabot man sa kakadiri narong kung ano po ang napagseminaran dyan po sa prime water. Saka na hapot dyan na karundang Aldrin, ano talagaan metro sa luwas o sa laog? Pigsasabi ninda dyan sa prime water Erga City Water District na igwang mga nasa laog na metro. Nawara na si karundang Aldrin. Go ahead, karundang Aldrin. Ang kay tuba kapalong karundang Pilip, ang metro kan tubig, ang pamismo sa law kanarong. Asin pa kung na nagkakataon na i-reading kan kay Jupang Irrigation Water District as in prime water mo dyan, nadidipisilan ang nasambit ng mga itong meter reader ang nasambit ng water district or prime water na mag-reading ni Nuli itong kaksadir kalarong mayo masarong kay sinda nakakalawag sarong. Kaya ngunya pinagmaray na ang metro kan tubig iluwas sa harong para pasil ng i-reading ka nasambit ng mga meter reader kan prime water or water district. Oo, may diretso man baga na prime water Erga City Water District na iluwas ang mga metrong yan. Sabi nga ni Ninda sa indaan mga metro.
Saka ang pagkaharap ko karon dang Philip, igdi po sa Prime Water saka Iriga City Water District, pati nga rin sa pagkulay-ulay ni Sir Loboy Corporal ang General Manager ng Iriga City Water District, kung ano po ang makansen kan manukot sa Iriga City Water District or Prime Water, dahil may siya basta-basta nakapagbubutas dito Tarabon sa media, ninuli ang makansen na yan, kaya papawag dyan mismo sa Board of Directors kan Iriga City Water District para by authority man si General Manager Loboy Corporal na ipagpaabot ang nasambit ng makonsern sa media. Yan ang mga kapaliwanagan na nakuha niya to kaswapon na dapat na maintindihan man na kansyato yung mga konsumidores. Sabi nga niya kaswapon sa kuya ni Engineer Ryan Cubilla, dapat na may symbiotic relationship ang media sa ang consumer saka ang Iriga City Water District Prime Water. Oo, saka dapat sinda mismo na magpaliwanag kung ano ang mga ipinapaabot na reklamo kan mga konsumidores. Kaya ang pinaka-importante kay Karondang Philip, ina-encourage niya ito sa mga kababayan, ang sa ito yung mga konsumidores ng tubig, kung may concern sinda, direct na mismo nila duman sa Prime Water para si Engineer Amer Oresa o kaya si Engineer Ryan Cubilla, ang branch manager, yung mismo ang mapaliwanag sinda para mayo na pong problema o mga agam-agam o haka-haka manungod sa Prime Water or Iriga City Water District. Oo, tan problema kaya kan ibang mga konsumidores. Siguro dahil binsido sa paliwanag kan Prime Water sa Iriga City Water District. Ano po ang paliwanag ng Prime Water? As in kan Iriga Water District, dapat magtubod sinda. Ninulis, iyan mismo ang berdaderong katotohanan sa nangyayari dyan po sa Prime Water sa Iriga City Water District. Kaso po ngayon Karondang Philip, itong mga proyekto at Iriga City Water District, itong bagang sewage treatment plant, may nagbungkaras na kaputan, kasi sabi kay Tony Branch Manager Ray Cubilla, depende na ayan sa Iriga City Government. Ninuli baga na partner ang Iriga City Local Government sa Panginoon ni Mayor Madel Yorobal Pilor as in Prime Water sa pagbukta or pag-construct or establish gasambit ng sewage treatment plant i-deposited dyan Iriga. Yan muna Karondang Philip ang sector na ako informasyon. Haring mismo sa Prime Water kansa dyan Iriga. Si Elderly Arpen, Radio Ronda. Report! Salamat Karondang Aldrin sa mga dugang mong informasyon. Ay pangyayaring buhay. Antes kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng hanap buhay. Oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Ang oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Nanlalabo na ba ang inyong mapaningin? Radiation. Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical. The widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako nga pala si Nestor Libita,
40 years old, taga din sa Batangas City. Ay, ang problema ko talaga ay ang aking paningin at talagang malabo, lalo na pag ako nagdadrive sa gabi. Ay minsan ay narinig ko sa radyo yung iBerry. Ay sabi ko sa aking kaibigan ay ako'y ibili at nung nasubukan ko nga, abay nag-iba-iba ang aking paningin at ngayon ay kaya ko na magmaneho sa gabi. Ay talagang malaking pasalamat ko sa iBerry at malaking naitulong sa akin. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Alis na ako. Ang face massage shield, dala mo? Oo. Ang alcohol, Kailangan pa ba yun? pag nagkasakit ka, apektado lahat. Ikaw, ako, anak mo. Disiplina lang ngayong pandemya. Marami pa rin nagkakasakit. Disiplina ay isa-isip. Sundin ang minimum health standards. Maghugas ng kamay at magsuot po tayo ng face mask at shield. Papa, yung alcohol mo. Ako po si Paulo Bediones. Para sa pamilya, pairalin ang disiplina. This message is brought to you by the Department of Interior and Local Government. Pangako sa pag-iingat buhay. Iniibig ko ang aking pamilya. Sila ang rason ng aking paghahanap buhay. Kaya hindi ako magiging pabaya. At sa aking pagbabalik trabaho, Iingatan ko ang aking sarili. Magsusuot ng mask. maghuhugas lagi ng kamay. Pananatilihin ang distansya sa ibang tao. Ito ang ambag ko. Para sa sarili. Para sa pamilya. Para sa bayan. Para sa ating bukas. Ingat buhay para sa hanap buhay. Mask, hugas, iwas. Iwas COVID-19 tip. Mag-face mask at mag-face shield. Mag-social distancing. Maghugas ng kamay. Lagi. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo. Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Kumusta man pala ki Consiala Ros Orol po dyan sa digdi sa San Nicolas Ciudad Cana Iriga. And of course ki Consial Junji Portona kana Banuanin Nabwa. Ang Consial na day nagpaparapalain-lain. Pagserbisan at subuot sa iyang kaisipan sa Banuan kan Nabwa. And of course, ki Consial Manul Luzon. Trabahong garupang jail guards ang sistemang ginigibong niyan kan mga barangay official o barangay health workers o kaya barangay tanod na nakatukang magbantay sa mga naka-quarantine na locally stranded individual sa indang mga lugar digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Mahigpit subutan ginigibong pag-inspeksyon sa mga darang gamit o pagkakan na para sa mga naka-quarantine na LSI sa kamauutan na mayong makalaog na alak, sigarilyo, asin mahigpit man na ipinagbabawal sa quarantine facility. Ta arog kan mga nagtalikod na aldaw so quarantine facility diyan sa Banuan kan Baaw igwa na subot mga nagiinom-inom nakakabakal nin inumon sa luwas so mga LSI pangyayari saro sa mga LGUs digdi sa Camarines Sur na nagpapautob kan arog kaning sistema asin protocol iyon banwaan kan Kabusaw. Sigon ki Biyong Barangay Kagawad Lani Buising Boragay asin sigon sa saya nagkapirang beses na sindang nakadakop nin nagdadalaw sa quarantine facility na may darapan ng arak asin sigarilyo pangyayari na para sa nakuta sa naka-quarantine na mga kabarkada, kaamigo, kaamiga na LSI. Tulos man nindang pinagdakupan may darang arak asin pinaglaog man sa quarantine facility. Pangyayari. Meron na palang preso. Iba nalugod duman sa quarantine facility sumay darang arak asin sigarilyo. Magarumduman na dakol ng mga LSI ang nadakop na nagiinom nin arak asin nagsisigarilyo sa laogan facility na sigunman sa mga inian boring sinda dahilan sa 14 days sindang nakakulong.
Tamang ka, wag para kulungon ka talaga sa 14 aldaw na iyan. Kadakol ng mga kababalaghan, milagroan sa imong maisipan. Mayo ka man ibang gibo dyan, magkakan, magturog. Kaya kung minsan iba na bagaan na isipan, kaya ning mga LSI, na malasay nga sa laog kan quarantine facility. Ani ba nga ni nakahuruba na bagyanin bado. Sa sobrang init duman sa mga quarantine facility na sa indang pinag-iistaran. Pwede pa nga ning magkahilang. Baka magkaigwa pa ning pneumonia iba dyan. Ini na dipisil na sistema ngunya ng mga panahon. Alagad magsunod man giraray kita sa minimum health standard protocol na pinagsasabi kan sa tuyang gobyerno asin man kan interagency task force. Mantang dakulman ang nagiiwas o nagliliko na sana asin pag nahiling kan mga personay kan Highway Patrol Group, abo nang maabala sa roadside inspection as in enforcement operation na dapit sa programang Oplan Lambat, bitag sa sakyan, nan kamauutan na pahigpiton ana mga lay sa transportasyon. Sigon kay Highway Patrol Group Camarines Sur Head Police Major Norlito Escuta, aram nindaan mga negatibong komento kan mga may sadiri kan mga lulunadan alagad para man sa nasubuot sa kaligtasan kan mga road users ang sa indang pinagigibo kaibahan na ang Land Transportation Office. Pakiulay na sanaman kan mga inina daay matakot asin magin kampante sana kung mayo man pagbalga. Dapat perming handa daraan na rehistro an official receipt asin man certificate of registration asin siyempre ang lisensya. Sunodon pa subot ang Presidential Decree number 96 sa paggamit kan ilaw asin man bosinang kabalidigdi. Field Report! Nasa linya si Atiglo. Atiglo, go ahead. Yes, good morning Tabi. Korondang Philip, siringman sa gabos natong mga paraan tabay. Madugang lang ako mapadapit sa pinag-uurulayan nindo. Ining about sa prime water digdi sa syudad ng Iriga. At antig rarason baga Tabi ninda Korondang Philip na problema ang kontador kan 1 metro kan tubig yaon sa laod kang harong. Ganun imposible man Tabi Korondang Philip. Nung kita nag-i-installer baga kan kontador, sinda, bako man sa laog kan harong kundi sa luwas sa mga gilid kan tinampos. Oo, kadaklingan ni tabingon niya na Atiglo, pinagluluwas na bagaan mga metro? Saka, dati man na sa luwas talaga kan harong, tayo man sa laog kan harong ang kontador, o metro kan tubig. Paano man talaga din da marireading kung yaon sa laog kan harong? Yan ang dakulang kahaputan. Ang reklamo kaya Tabi Korondang Philip, nagpon ini, digdi baga sa may Springfield, sa Springfield Subdivision sa San Miguel asin man San Roque, digdi sa syudad yan Iriga. Saan kadaklan kaya baga digdi, bako man na mga anharong digdi, bako man na pang pamilya sana, kundi mga boarding houses, kadakol na door, kadakol na pintuan, kadakol kontador, o metro kan tubig, nagwawalas kaya ang prime water, digdi sa syudad kan Iriga Tabi Korondang Philip, pag na yung konsumo, i-embargo ninda ang kontador pa, nagdududa sinda,
baka nagdadaya. Yan ang rason ninda. Pero posible mo na magdaya na sindaan takad kayan, saka na consumer dahil magtatao-tao ng una mga border. Ngunyan kaya dagatali karundang pilit, ada dyan sinda aware na mayong mga border. Baka arog kaya ang sistema. Classes. Baka arog tabi kaya ng sistema atiglo ta ang paguna ninda nagmumodule lang. Yung baga, ang kadaklan kaya mo niyan, daima nag-arkila ng mga boarding houses na nagtagabagani na ining online. Kaya ang mga boarding houses talagang kadaklan bakante. Siguro nga ni, mayong konsumo. Kaya kung tutuuson, ang problema nga ni kayan, luging marayan na ito bagang may mga metro kan tubig, tama yung konsumo, pero reading ninda yan, minimum. Yan ang problema dyan. May minimum, mayo man konsumo. Yan ang problema. Tama para bayad ka, na mayo manin konsumo, minimum ninda yan. Pero may kang may babayadan. O taan kasuray ko nga ni, mayo na bagang minimum, sindalugod, igwa. Ay, igwa sinda sabi karundang pilit. And aside pa kayan, pag konsumo, bigla na yan nagkaigwang konsumo metro, taigwa ng naglaog na border. Unyan, pag ang konsumo, halangkaw, pakundakol ang border, dakol ang nagagamit, ang sunod na bulan dikit, magmana sinda, babaguhan na naman hindi ang kontador. Kang hinapot ko ba kasuod ba, dahil manda. Iyo yan yan ang tunay tabi karundang Philip, digdi sa Springfield, iyan na nangyayari. Saan problema pati, bayad na, tapos dahil nag-aarang si Borders, tig-embargo si sa iyang metro, tamay tada pa daa, nababayadan, pero binayadan man si reading, tada meter reader na itilaunin ng bill. Baka sa rekoneksyon na naman. Iyo, kore ka dyan. Reconnection na naman. Ang kaipuan pati, pag tig-embargo nindan kontador, automatic bayadan mo kan alda na yan. Takon mag 24 oras na, may reconnection na 500 pesos. Pet maluman? Iyo, yan ang totoo dyan. And tunay na nangyayari dyan sa manihamento kana prime water. Kaya, ribong ang mga konsumidores, ninulita, malata may kalayas nga nga border, ta sulo-sulong border ang nagkukonsumo, ang babayadan, tiga reading ninda, 1,000 pesos. Isos Mariusip. Iyo, ang sabi ninda, tada ngaya ini, dahil nga nare-reading, tada ina nababasa, pigiridayan nila yung kontador. Unyan, kan linigan nga, iyo yan ang tada. Igwa pagiraray tada. Iyo, tada daa ito. Na dahil sabi ninda, dahil ninda naririnig ka, manabuo na nga. Pero pag abot sa opisina ninda, may tada daa. Kaya maski na nga ni, bayad na, igwa pagiraray ka, bayadan. Unyan, kan pinalyonin na sabi karundang Philip, nagmanas na naman sinda. Kasi dati nindang reading na lampas ng rebo, dengani nag-minimum. Kaya gusto na naman ribayan. Sabi ko, sabi kan mga nagre-reklamo sa Satuya, paano man ngayang magsang rebo lampas ang babayadan, na mayo man nagkukonsumong dakol sa saro. Kaya tama ngaya iyan. Kaya ang sabi gani kan border, paranoid na ngaya ang manihamento kan prime water, digdi sa syudad kan Iriga. Yan lang. Sa bulan-bulan niya, gustong ribayan, sa nagmanga na sinda, dakol ang konsumo, tapos biglang madikit. Ano tabi ni pinagpaabot na ninda atiglo sa manehamento kan prime water? Iyo na tabi, karundang pilit, nagribay na ngani ng kontador, and pagkaribay, naggalas na naman sinda, tayo na nga nito, didikit ang konsumo, tayo yung talagang dakol na nagagamit. Kundi ko na naman kaya ang reading ninda, dahil naman
Dahil naman yan mababago. Ay na pangyayaring buhay. Kaya dapat talaga aksyonan ini kan manamento kan Prime Water Erga City Water District. Taday man po yan mareklamo kung bako umansalto an sa indang o sa indong ginigibo. Member consumers nagsusunod sa naman maski nga ni halangkaw nan babayadan. Mabayad yan kaysa mawaranin tubig ta bako bagang basta-basta. Tubig na mawara sa buhay kan tao. Mantang sa iba pa niya tong informasyon, mahal ang bintahan ka na karning urig sa merkado niyan. Kakulanganin supplyan pinagtutukdong dahilan daraman kan African swine fever digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Alagad sinabi man ni Dr. Alex Templonuevo, ang OIC Regional Director kan National Meat Inspection Service. Parte sa naman subot ini. Dakula man kayaan o dakol man na klase subot na depopulate na urig mientras na dakol ng mga hog racers anday pa man nagbabalik sa pag-aataman in urig dahil may mga kaso pa man sa mga pagtaraid na riyon magin sa mga pagtaraid na probinsya sa Albay, Catanduanes padagos man movement restrictions pero digdi sinabi man sa o kana NMIS digdi sa Bicol tanganing dai na magwarak ESF sindaman ang nakabantay. Mientras na pinahayag man ni Department of Agriculture Bicol spokesperson Emily Bordado na patapos na ang assessment o pag-aadal sa mga urig na pinag-aataman sa laog ng 40 aldaw sa Kanamaan asin Magaraw. Kaya dahil man mag-aalo yan, posible nang magkaigwanin lokal na deklarasyon na ESF na liwat asin makabalik na sa hanap buhay ang mga hog racers. Alagad paglilinaw ni Bordado kay Puan Paman Giraray ang higot na blood samples kan Regional Animal Diagnostic Laboratory para sa formal na deklarasyon. Yan ang problema bakusan ng problema sa virus na COVID kundi pati problema digdi sa urig sa mga nag-aataman in urig ang ESF. Puro na sana problema. Kaya dapat mag-relax na lang ang tao. Kaya paka-stress sa mga nangyayaring unya ng mga panahon. Sabi nga ni kayan relax ta ang buhay ta. Kaya kita mauranin paglaom na sa maabot na panahon may kaginhawahan man giraray kitang makakamtan. Bueno, inaabot na po kita ka na oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan ta sa luwas, nagpaabot kan sa indang mga heras na informasyon si Atiglo Bungaes, asin man si Aldrin Lee. Sa pangaran kan bilog na fersa kan RPA News Team. Ako po si Philip Barasay na nagpapadyos mabalos kan sa indong pag-antabay. Sa lado technical si Engineer Abelindon Toralio duman sa transmitter asin man Rodel Cesar. Di man sa studio si James Oko. Sa information si Tony Saison.